Obispo gets the header out. Curacao have done it! A blue wave is heading to the World Cup! Sin nos bisa henter un pakete prepará di varios kos ku ta bai kuminsá sosodé pronto den ámbito laga nos bisa pa lanta mas e E patriotismo bek serka e pueblo. Lo bo mira den e temporada di mundial tambe manera nos ta yama kinan hopi sitionan kaminda tin watch parties kaminda nos bai buta screennan hopi grandi pero tambe sera e sitio pa tin un ambiente ku tur hende por bai bai wak e weganan. Nos brug grandi ku bo ta krusa pronto lo bai wòrdu torná tur na lus blou. Asina tin hopi kos, tin hopi kos riba plenchinan ku ta bai haña kanchanan di futbòl chikitu ku muchanan por hunga. Dus ta bai tin bastante kos ta bai sosodé ku e partisipashon di Kòrsou den Kopa Mundial. Mi por bisa tambe for dje ora aki ku bosnan minister señora Gerlin Cruz ofisialmente lo forma parti di nos delegashon tambe ku ta biaha pa e weganan di mundial. Dus nos ta contento tambe naturalmente cu e sosten di Aruba cu nos haña den esaki, anto nos ta ban p'e. Importante ta pa nos biba e soño aki y si nos gana ta bon, pero si nos no gana tambe nos ta mesun feliz cu nos por a logra esaki.